Parché? La rete? Sta roba. Porco Giuda. Forte! Bravo Francesco. Cosa visto? Sei qua. Delfina! Dai!